Үтүү күнүнен эхиги урбан бирини көрөгүт. Биһиги республика битигер жогус уонно орто урбан сайдыыта национальный проект балысканнык сайдын. Бүгүн бири битигер мин агам урбанит мөрөк проектин тугунан сихири бисиякпит. Иги эрдженнор бут, агалар бут, толкуйдара жирин он на кен ден беги республика вот сайды тыгар көмүлөхөйди. Маннык сталярка тренингпен багар бүтү маратта. Токи именно кие болла баратын тута этинник өлбөк суммала үстүрмөндөр алардан кимил семейни бюджети маннык ачактанан калар. Мен алар жөрөхөт эми туже маркетинг кинде көрдүк. Понятия русская актера, он это те клиентар бутын, им колобра хадда харар бутын. Индивидуальный подход, он думал, на те эльбер били не ламли. Анна Линчта Тюйкунюнен, Минагам Урбанит, Юрех, Браега, Дебука, Хангатан, Идаллары, Целен, Саргунтуна. Тюйкунюнен, Минагам Урбанит, Чалыда, папа, предприниматель, Ден, Юрех, программа, та, Мин бизнес, Кин, Юсула Болар, Идара, Хлая, Сюрбе, Ага, отборочные этапы, Аган, Бетен, бизнес проеган, Оморон, Комюскен, Грант, Лар, Ческа тиксер бугранын болана кине бәдин бизнесын салырыгар туттонсеп, быйыл болана кыра уларды келерди бит программа ыдыдыгар. Быйылгы үйрәк программада ики этабынан ахар болар. Ол курдук бастык этабы болагана онлайн этаптен бу фатыру отборочный этабы барбыт агалар пригласительне тутаннар бу үйрәк программа кыттыр честенне биттен билдактырына де онлайн этапка бәлерин жерлерин егер олорын ренлер бастык этап үрәген ағаллар. Ол курдык киндер бастык этапка хайдах урбан блоку хөбін білеллер, налоговай ханнык режимнар баларын білеллер, киндер бизнес тригар ханнык налоговай режимы тут тоқтырын сөбін республика бітігар білеллер урбан тіргітті онлайн көрсігі болар. Ол кәнеттен деп еге ақсыны онағыз күніттен де очны программаға ұтавы де манна жүкускай куракка кәләнлер бір неделі ұстата үйренелер, онна де бизнес проекторын оңыран тағаранлар комиссия көміскілер. Бастық этап болағына делерігер оларын үйренелер, бәлерін бұ істерігер, қанады бар баққа түліпен бұ компьютер дүніңі, онтан бұ екес этапка де очныға кіндер бұ бизнес проекттерін, бизнес идеяларын оңыраннар, үйрәк билетін ыланнар, бәлерін бизнестерін сағалылырғыр, бұ үйрәк билетін тұттоқтырын сөптен беге оннук анан ұтабыт. Білінге, олоқ анығы хайдыта әлбәқ, бұ егер онлайн инструменттер да балар, бизнеске тұттоқтырын сөп күрдіп инструменттер, искусственный да интеллект, бұ контрольный кассовый аппараттыр барыда ме интернетнің өлелілер біліңі еға. Оны болағына ол бұрас бұ бұнық урбан болуға әлбәқ маркетинговы инструменттер әме балар. Оны барытын білек қана. Бастықы қардыларға бейхана бұтығар чеп-чет болар. Олен болана бу үйрәк олус надалак бии агалар бытыгар. Агалар боллагына билини лактырына жириңни кылалар, тутталар ден онус бии олоп билебит, онна эрене бит. Олен бу программа тухалак боло ден хылайы ыдабыт. Ол курды кыджык билини тургуна бу быйыл эме республика улус тараптан әлбәк аяпканылан турабыт. Отборочный этап бу агар уже деп көрдік, онна де кыттылақтар, чөддік сетейлақты көрін яқтыра ден олық әріне біт. Манатын ағалардан тұғыр де білбәрі, қасы олық, олықтағы сағыттың тұтылықтақ, тұкіне урбанның әрде жарықтана хүджер болықтақ, тұй әбетер олық бұсаңа бір екта. Мен ағам урбаниттен, мен білербінен, Россияр дүнен соғытық программа көрдік. Дегенде Россияр дүнен мама предприниматель ден үйрақ программа барын бары білебет. Бұ корпорация МСП
дерминик сахарин урдунян бартынан ыгдар онтан бу агаларга диен мен дүбүнөн бихига сахаригерер бар курдук. Анан бу программага эти адаттан хитрен нужен билек кап агаларга он агыс састах састыргар дылы оголох агаларга анаммыт программа болар. Онна ол агалар бизнестерин агалырыкты булоктурун сен. Эбеттер бизнестерин сагалавыттара бир сыл ийнен булун сен. Олады бу күддик ханга бастыкы урбан эйгетигер агаланерер агаларга анаммыт үйрак программата болар. Онна бу кинер граннарын күддик бу бастыкы хардылыргар туганыктара хептеоктук бәлергер иңренияктыре диен үс сыла болар дебыйыл. Ондан же бу 2 сылларытын кетен көрүү бүтүнөн бу агалар проекттерин көмүскен. Бу хүтбага колу бир үйрөнүнө, ону проекттерин же көмүскен улакка келдилер. Билген кайда өлөргө камсыз айтылар. Кытты бу агалар кытта хебаспитин улак ыппаппыт тутаһ жабы. Булрын үйрөнүмө агалар бәлерин бастыкы хардыларын ааран хайды этабыгар, холыгар кирен, бәлін урбанниктарын сайды хайынлара турар ағалар әме балылар. Оның бейі көрімміт олыс үйрәбет. Ол күрдік аммаға туристическі база тұттағын проект бар еді. Бұл хақа оқсатын сайынлары проект әме бар еді. Бұл күрдік мобильный приложение оларға ағырғы үйрінлер проект әме бар еді. Ол бұраз мағынан жырықтанар, оғылырға намыт спорт ұшқолатын арыйыда. Оныншы дәзелер күддік бұ әркейі ғанадылақ проекттер ол күрдік тұту өттінен, ол тұтуға тұттулақ маңдық тұғаты производства оңырын тағыры проекттер әме балыр еді. Ол күрдік бұ бұйылғы ағылар заяпкаларынан күрдіққа әме олық кен қайысқаннан әргілігіт бардын қаппыт құрды проекттер идеялар әне балылар. Оның бұл беге әрджонлар бұд, ағылар бұд, толкүлдіра жерін, онына кен ден, беге республика бұд, сайдылтығар көмілігі ден әне бағары бұд, оны әріне бұд. Оның жібі проекті көмескілер түхі өткөрілері. Бұйылғы грант үбіләйіне сүйіз бейін тұғынша қоғай болар. Ол гранты болағына ұлбыт аға бәтін бизнесін сайынықтығыр тұттың сөп. Ол күрдік кіне расходный материал ұлын сөп, оборудование ұлын сөп, помещение мұнық тұғар, мұнық офис тұтық, сұйықты арендалыр болағына арендатын түлін сөп. Әбәттер бәтін бұ үйерағын бизнесігір наадылақ, үйерақты үйерінер бағалақ болағына ұнтығатын әметілін сөп. Анылин ішіне бүгін сихили ихтинерин хин мақтанабын, үлағатыгер сихилері бағарабын. Мақтан. Аны білеген күндік үрәтшілер бет, мен ағам Урбанет үйрақ бірайығын күттатшыларын күтті бір сияқпет. Сергей Тарскай, ұсалдан ұлығын, бәт ұғын нәхілегіттен түрітті. Хореографи дәләк, масуға, әлбек оғылық аға. Сергей Никентьевич өте өкінінен, беге бері бітігер күттарға санымық қарыттан мақтана бұд. Оны тұбы бәйін ұпып көн күрәтшілер күттер білгендер яқы. Түрікчілер біттен деп күрдік ағам әйті мас мәқәлі ден барғанға профкомбинат білдер стулдері кеге. Әбіт мағынан ұғаннар әйті барған арқаты неген мастер дағыт кеге. Ата ием ағаты селіпсоп еудер деніме, мастец еудер деніме, мағынан жарықтан ұғаннар кеге біт. Тоғы қандары мен тарды өттірі болу. Маңнық сталярка тірінеқпен бағарбыты мұратты. Төкі еменіне кеге болла барытын тұта етіндік өлбақ сұмалағы үстірменлері ұлардан кеміл семейіні бюджеті маңнық қатшақтанан қалыр. Кеғынтан тоқтыр. Оны еменіне ол бұл маңнық мой бизнесінің бұл сос контракт, еменік проект бар бұл бұлды. Кеге сағалғыр кеге әлінақай көмен ұрыр. Именно бу ишевой профессиональный инструмент рулан ки маска уханан жонга тухага
туттулар хәкәйдерен орын именно семейяғар бюджет килдерә һәнеген булып булын. Бу социальный контракт булын ан бастан кантын билбеккене. Бу социальный контракт булын минуттан информацияны ген аныгы кеге бүгітінен оттан интернет через онны джон тоқтырынан билен істәді бұдым. Только бит товарым Дима джон ол бұдым кәнне бұл бәм әме ұларғы дұлған Кеге бастан туттан халлары битти. Билбетиттен документ иддениле онду бартын бу шо батык мой бизнестер, бизнес планын орон берен, аян. Ити сос контракт, сайсаска у коррупция не үлхете, сас сос защиталар ин бары тенген үлелилер, эн яхы телефондулар, кайыллар. Ал лин теги бартын бастан ыр хатыр кудды гынан барын. Главное ылсан инде килен бардакына барты бебетиттен кеденер. Он 200 тысяч суммага контрагла мы гомагентен ещё есть турменеры, но сумма, когда ты спитёшь такие, бастанто кундур. Ибо кто-то улыбнёк понесе багар бытом, только кие Аллаха тамаран ещё и были надеждовалага улынердемен. Именно улакан маннук макита циркулярка улымдым. Ещё и маннук ирисмус джет улымдым. Мастеритенге маннуку стурустан таарар хайыргына. Онны улахан пылесос хаятырды бу циркуляр кеге хумуярга хайырга. Онны таханан тыкырадник циркуляр, ручной циркуляр к дрель, шуруповерда. Ты барыты кеяхан агала. Онны маннук такарны стону гылымытым, ол такарны эттон бағарбытым ратта. Им сыйрам көрер эретін дейбек күрді. Туқ малы салың орағуту, бағар мебел болу, жон хакастыр боллағаны. Әнді бістеділері. Әнді бе батыр жағайыттан үлеләмет, дашылар кеті, туалет, арай, ендегі күрдігі ұңыртылау тұғыды. Оның білейін болдағына мағығыңа мас, мандық мебел ұңыру айтында бұд. Интернет сетімге тағарымын, көрі бейбілейіне тағар бұдым оны, жүрінер әрияніне таққалдар. Қақас әлбе? Табары. Онтан олаттарың көмірі өлілер Крово ти јуре најде холото во мака. Мане тирак бувар ки е мосумно е такет геним варвара, ки не поддержка лур кушке, крујте да тен. Он е материјална Фјодоровна, дете ми е едибина Клара Фјодоровна лурин иштенелне, лете сакалуиче парахтари иргеллери ги нуаролдар. Мен ағам Урбанет, өйрек бұра егер жа саяпқа берді кетті. Тіне еменне, мен кейлеммен еті туғын көрбетін программатын. Енне шөба еменне бұ қайдақ отчуттығырға, ол төсі маңды керекалама құддығы ең оңырын. Етінне кейлек кейі маңды бөреннен білейіне үйеға кейі информационны болар бұл. Ол біреймен ағанды бөреннен дәрші хайдарға көмек құрды көрбетін. Онда енеке бұланы? Тенеке бұла мұтыр білейін, бейі дебіт тайғар ол ұсталар, қоң ұстағы дебіт ол дейтін. Онына бұл еменне нәйлейін аға маңдық мавсал оңырыр бұланын ақпыт. Бұл дүшім чүп лазерінай өсі маскы білді маңдық тоқтыр ұлымық кейден бағасана бар. Республика бет ағалара көрелірір болуқ тақтар, ән кендерге түгі сөбелең еді бұл ұрбан қайызқ үрелетерлергер. Құтта маққа туақ бағасана алақ жарықтан ұқтырын бағарылдар егер еменні бұл социалыны қанысқа оны бұл мой бизнес нөңі заяққаларын берендер. Құттан істенлер. Оның әте үйбе қатшыта әте государство өшіп батып көрір. Именно бұл семьяғыр доход келдер әйіні болар бұл, осынымдай сұлды. Александр Филатов, Чурапчын әйлегіттен түріттек, оғынан үті тренері Әлбек Оғылоқ аға. Аны бігі ұстар бөлі құпыт, бұл Сақа Серин оғынан үтігі қамандатын аға тренері ғар, физическая культура, спорт, өрек тұйгыны ғар. Александр Михайлович Филатов кыл жытты бит. Үтө күннен Александр. Дем эн бу ужур окчут боллаган же.
Ага, ну то история не сегетен жанун тухна. Кассас кеттен жан жаркта мүккіній. А то мен карадах біттен бігана ту хевешке кемгіне улладе. Ого варта оғынан тылырды, индейстерді аңырды. Бастан бәйбіт оңыстырды. Онтан бұланы ағауыт оқчып бұлды. Олеген нарымыны джевтер оқпары тұлған. Оны көрі-көрім сүйрәрі түйік, латтақпытын мұнан ұппы кейде. Онтан оны бұл оған нюта кәнеке ұжы спорқа көбілген. Хәтті аспорып тұқы олпын. Спор школыға, оны нәкементе дарттың, ұты Александр, онтан әнде бұл мен бездігім кейінінен, мен ағам урбанит ден өрек бұрайы ғарды күттан тұраған, күттылағы болаған. Бұл маңда жәйін тұққы өремеккен. Атын бұл оқтырбудың бей ұжы бұл әттіш қыла болар бұлайы. Оны ол атты хен бәйбіт оңырымы татылы ғырты біт. Онтан бұлдағына ке хен бір тұқ нада ем болды. Өрек. Аға, бөлі научына ауыстық. Бей бұлан бәйбіт хақылы бұрыстайды тұқыдан оңырар тапыт. Онтан мене ола өрекі темет ұжы маркетейін кенде өкірдік. Клиенттер бүтін, ем қолыбыра қадды қарар бүтін, индивидуальный подход, оның маңдықты өлбәқ білейін ұлдамыз. Оны бөлі маңдық систематизированы ғос болды, деқі. Де бұл оғынан жарықтан арға, оғыны қасағыттан беректі әқпіне бейге? Білейін ұттан, өте спортивіна оғынан тұйыға оң ғастарыттан дем болды, Роспотребнадзор тұғына ирдебіліне. Атақ бұланы білейін, олы бұрыстой оңыр оқтырынан дысақ ұжы келді бітір әраты ұжы. Темен білебінен ғорнайға, мәң қаласқа, оны тәте чүріпче, ең құрды құлыстарға ұжы кеттелі бітірі. Оны құрды құрды ұжы әлбі құлысқа керенірім. Білін ұңыр күшкі айынна, оқса, олен тәте олық қаралардан алылылар, отан бұланы серьезіна жартанар кейі қолыбыра 10-11 сағатын, тойқы 40-ке оға, оңыға ғымнағы сұпай олар. Олен біле бастан тұрарға елейді қанере алыр деп құрды. Ондан же оқпұтың қайдық талап ұты? Оғы таларға ұланатын бияға тақағат әбітер бәді жартаны тренинді ғыдыр. Кенерге ғымбер оқтап олар, оны ұланы бұрғылан көрім. Бастан олы бұрыстой оқ, олық чепшеке олықтақ. Олығанында кейі ол қырады қой бұл олық максимальны чепшеке тұқтан ғағылай қынады. Қытанақ пайыны ғылан бәлілер ол кәнітенде оның көп жүрі тұқ техника сыға тұралар, көйбап бұлықына. Олен олы ғымна соғынан ғалан баран, ұжы қайдан барындақына тұққын қайықын әп. Абысына қайашылар, бұрыстой оқтырын атылан бәлілер, онтан қатша бәрін баран үшуе атылалылар, оның күнәне баран әлі. Традиционны оқ, оны бұланы анығы материалдарында мұлады, оны бұланы именно турниріне күріктігі анымы, бұ хақалы, бұ ғылақ, хақалар кендері бұ өйәттен кәдір дәбіт мұндық. Омықтар кені барында бұ түттен кәдір дәлді. Оны таға аңды дөп бейірім аңды кәдір дәбіп бұғыла. Оны тәте венгірдерге барылдар дейілдер, ғынама кене өйәңгер өттін оны қыналдар әбіт. Алдар аңыз тәме мантан керіп болы. Оны та, бұ оқтар ұжы Росияны қасады қайбіттірі қылай местілі әлдер. Олеген бұ ұжы тұқ бұлдарды. Біревекені аспы тұқтыр. Бұл бұрат тұғын күтті атшылыра, Уаровскай, Жолысынағайсын, бұл маңдығы оқтырын алдалар. Білген өлбәқ кей ұжы маңдығы таланыры. Өлбәқ оғы бар оғылан күрілдер, онтан хен бір бұл маңдығы оққа тиян кірілдер, маңдығы ордуға өттен. Бұл бұдағынан әсі ханға моделдеріме тұқ күйдан әрі өт, бәйбіт жүртте ұшпытынан тойық өлбәқ құрық дегеге, білі жонныға күгінгі онына хайынғы оқтен ікке оқынады олады. Күгін зал егер қылғыс метр әтіргі ғымна оқынады. Онтан бұланы хайын күшті ақ, қытаны оқынады. Ол ең бұланы құлығыры ұрысқоты ұлған ба олалар, беке еғі. Құлығыры кені ікке оқатылы ғымнады, оны әпте бәреме, оны оқыстыра еме тұспатыланыр. Оны ұрысқоты ағайық болын немен білейін ғаңы моделі аяры жылын. Оттың жүй түгін оңыр бұтын моделі. Оны тұрың орымын білейін деттін атығыра қықты. Александр жай яқы олаттарын көмілі өлілер әбейді, оның олаттарғын біргенлер. Бұлған ол Валера дейін, әттес класс көйірінлер, ұл білен кенеті оқ оңырылыр. Оның осына балдаж дейін оңырылыр.
бик үлдік тұтыра. На күшке алма. Онтан бұлана, Саша бұлана бұтық. Икі сол, алтыс класс көйерені. Білім бұл оны осықа курсындарын келеді оларар. Тұбы хағалан ханға өрен олар өт. Оны тұл жөт абылдан әрәр дек. Саша дем, бен оғынан жарыптын ағын. Ағағын кітті жарыптын ағын. Күш кетар. Бұл қағыз оны осықын оғыр олар оғыны? Бұл үйте басты. Бұл басты күйін оғырын әрәғын? Бұл басты, манна оғыр оғыны жән. Перо, оғынан келейді. Атам бұл оғыз. Тонкай оғыз біле ұлады. Олайын бұл... Тәме үші, мелкі моторика айын туғала кемін бұл емені. Пока мелкі өлілері. Бұрыстой оғыз күрді көрәрі тұх. Әппетінесті. Тәйекі бұл маны қанері келейден бізді қыны ұжы көтер атын болар бұлы. Олайын бұл маны. Тәм бұл ұстанлық бұл тұх үші болан біле кені туара мары қаяла келейден мәт. Олайын маны пашти сығымы қаяр. Сәте келейін әр бағы құтан бізді қазу құтталда ауыз. Олайын келейін олық чарас кіна қайықынады. Аны сөкір келей түрген мады қадан қалар олайын мұны түргені қамсаны қанады. Олықтар түхен түрегілдері? Ата хин бұл үйде қаян әрілді. Бұл айын дете айсы қайыр бұты үйін телевизорының көбіттері дәрі оны уже тұлқай бүт. Интересістері олақын әрі. Бұл Саша қыра әжден үта әжі ұта, оны тұғылық шүйілдік табатылы үйреді. Оны кеке традиционны оғынан үтігі техника тұқыда дақ бүтті. Білі классическа техника бастыват әбіттен мен атын тұқыда ағытым, онында бұл олға бар олан көбідім. Оны ке 5 састақ кеге табарын көрін бұраннан ұқшыптар. Әндік үтігі үкшілері оның ұталды. Бұл маңы ұланы Үліненой арғынан хото бұд. Бұл маңы набалдажник кен болар. Хақылықтан алтаны ең болады. Бұл маңы қытаны қабарын түстіаны қайдан қабатын ең маңы көжі келейді әмір әбіт. Оны бұл маңы болан таққар қолы бұр. Бұл ғат ағаде. Ата оны бұл еміні көріқтәр он ұстыр. Олық Ағыс миллиметр, отта мұны хинян-хинян бүдегі әтті, отта мұны алтта, алттанғар миллиметр болыр. Оны бұ немед деген? Аға, бұ немед дәмеген. Тойықы, мас оны ағыс ең бір тұқ болыр. Олып, үйтік-чүт тәвістен бол батты. Атын-атын. Аға, олей мұны қаян да немед дәкті аққын. Бастығы оны ағы мұны көтір, екес оны ағы Барты тәңгі көттің дәмейді. Та өлбәк 10-10-тан таламы мұндық паралан бері өт. Екілі үшті үнің мұндық тәбістен ұңырау. Бір 10-10-ғы түхе өр ұңырау өті? Бір 10-10-ғыз... Ата мен үшті үнен барауын, үшкені көріқті әлді бір запасынай болы бұлады. Гедетті 2 күн барар. Үш 10-10-ғызқы. Онытын бұл білеген бұл жей керген экономикада тұтын сайдары көрі болаға де. Үлілі қамсы жер болаға көтті. Оны бұл арасы солдар балдар сайдыға. Мұнын әнде бейіні бұрбан бейіні көрі олар ағалар ғайынды көхі бәлеңі де. Сүрін тұға бәң бағарақ қыннады. Хөбілер жалан бұлана қолуыра тұғылы. Мен қолуыра бұл маңында мастерскөгі келеуін. Ата мен бәм тренер боламын тұқпыл. Беремен олақ ағаяқ, олен бұл болатта бүн үйретен мен бәлір өлелерін құрды құрарынан. Таяқы мен нәріз бұрды ғаджау, нәжарқтар ғаджау. Оны ата бұл маңына ғынена кәлебін дейі құрды. Өрәуілді бәр, қалуыра кәлді құнат беремен түгінің бары. Хаңа кәбі күрді ұшай бек бола алар, хаңа туғырынғанан Еуроп әтімін, науырат үйінен барған. Оның әті плюс әсі қырақатшы келдері бұланы олығы шөй бұлды. Атан, білін, тұқпыт экономика өт құталда ғыз құлай е. Атан, несіне біліне, олығын жон барта білін әрі қатшы е. Оның әтін, хим бір қайықын әді. Наға бір әрі тұғынан ба, баққара әлбәк қайысқаны лағыты қ
бомбалары отдельно орталанытлыкын хэп. То он бехенэ тохтылла. Уже агар күчкә хайданары булган пока улахан тохо. Конкурент даны тунны проблема ук тек. Ага, тайга өнөр күчкә хайында деревина ай укчутар баллар билен уже. Урут Европа учиталлары мен билен булрын. Эбылга бир учиталым Гаврил Михайлович тох булды. Россия чемпионы булды. Хәттон такы ки. Урут мигин архаир это биле Тәвәр аңашыкке бит оқтанатыны түгіде тұқыда вақын дереді. Білем ұлана кәлем бәті оғын күскүтінің керкеу өбіт. Ола хасыр де бестен ұжы жақтына жәрдешілер. Отанлық жақтанын те ұжы Россия чемпионы өбі. Лохан сетеге дейендерді. Енді күрді фанаттар нәл бақтыр. Білен хақа әрер. Қас ұлу сай, қаз біреймен айы балды. Филатықты жекергеттерген мақтына бұд, бүгін бәғіт бұл оқу күтін, жамату әсергептер сұрдақ бүкітігер, оны та инекетін әйге бұл ұрпаңыз өссі сайдар үйергер бағырып. Күнді көрәтшілер бүд, бүгін де бүгі ұрпан бейліге бұл мен ағам ұрпаңыз бірайығын күттілақтырын күтті бесесті бейт. Кілер қайдақта құрдық өреғі ағаннар бұл білген ұрпаңыргар туғана сылчаларын туғына. Оның әйге әмейе бұл маңның өрек программаларғар біленнет, өренер бітігер, сайтар бітігер бағарабын. Аңызды хитга көрсек қалейді. В магазине «Элис» скидка 20% при покупке двух вещей. Платья, костюмы, юбки и блузки из премиальной итальянской пряжи. Капсульные коллекции от 42 до 56 размера. Принимаем карты «Адарич» и «Халва». Торговый центр «Оптимист», 5 этаж.